Halo guys, welcome back to my channel. Bertemu lagi dengan aku Fitri. Di video kali ini aku ingin mukbang. Nih, udah aku siapin mukbang ini. Ini namanya Gekikara Ramen Hot Carbonara pedas. 2 bungkus nih. Nah, katanya sih ini lebih pedas dari carbonara yang sebelumnya ya. Kalian penasaran kan? Langsung aja yuk, tanpa basa-basi kita langsung check it out. Tonton terus ya sampai video aku selesai. Oke guys, ini kita buka ya dua-duanya. Pun sudah mendidih, langsung masukin aja ya. Aduk-aduk ya, semua cepat matang. Kita baru dicahin. Oke, tunggu sampai mie-nya matang. Oke guys, ini mie-nya udah jadi. Kita langsung tambahin sausnya. Ya, aduk. Sekali. Anjir, gue deg-degan. Habis nggak ya? Biasanya sih gue kalau misalkan makan ya bisa sih 2 bisa. Cuman paling Indomie. Kalau ini kan samnya kan porsinya lebih besar, udah gitu kan minyak gede-gede. Aduk dulu semuanya biar rata. Gila parah sih, ini mau meninggal kayaknya. Oke, udah selesai nih mie-nya. Kita langsung cobain ya. Sebelum kita makan, kita baca doa. Selesai. Bismillahirrahmanirrahim. Gue jadi deg-degan. Suapan pertama nih. Bismillahirrahmanirrahim. Enggak ya, belum kerasa pedasnya.
Berdua aku udah keringetan guys. Sorry ya, tadi mau mati handphonenya. Kita lanjut ya. Masih banyak banget. Masih banyak banget. Pedes banget. Kita lanjut ya. Udah aku udah kenyang.
tinggal dikit lagi. Sepertinya lama banget gue makan ya. Oke guys, aku benar-benar udah kenyang banget, udah gak bisa nampung. Untuk kalian jangan lupa untuk subscribe ya di bawah sini, dan jangan lupa juga untuk like, share sebanyak-banyaknya ke teman-teman kalian juga. Oke, jangan lupa tonton terus video channel YouTube aku ya, karena masih banyak banget video yang akan aku upload. See you, bye bye.